ada. Wadaw, sudah turun dan lihat mulai menanjak teman-teman. Dan di sini, wow, ramai sekali teman-teman, si kuning. Tapi bukan kuning yang mengambang ya. Halo teman-teman, kembali lagi di Doktren Channel. Wow, lihat teman-teman, ada banyak koleksi miniatur kereta api teman-teman ya. Wadidaw, ada lokomotif CC 206 dengan livery ketupat dan livery polosan teman-teman. Dan di sini ada juga siap standby berbagai macam lokomotif teman-teman ya. Wadidaw, lokomotif CC 206, CC 300 dan BB 304 teman-teman ya. Wow, di sini ada menara teman-teman ya, tapi menaranya belum dicat teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Dan lihat, kedua lokomotif ini akan mengangkut gerbong super panjang teman-teman ya. Wow, keren sekali. Lihat, gerbongnya sangat panjang, memutar seperti ular putih teman-teman ya. Wow, keren sekali. Dan di sini ada kereta api Prambanan Express teman-teman, si kuning, tapi bukan kuning yang mengambang teman-teman ya. Wow, lihat, ada 5 gerbong teman-teman ya. Wow, keren sekali. Tanpa berbasa-basi lagi, kita akan menjalankan kedua kereta api ini teman-teman. Wow, lihat, ada angin teman-teman. Menaranya sampai hancur teman-teman ya, roboh karena ditiup angin teman-teman. Oke, kita taruh aja di sini menaranya. Oke, dan tanpa berlama-lama lagi, kita akan menjalankan kedua kereta api ini di diorama miniatur ini teman-teman ya. Dimulai dari lokomotif CC 206 dengan livery polosan teman-teman. 1, 2, 3. Oke, sudah berjalan teman-teman. Wow, lihat, di sana ada bus tayo teman-teman. Dan di sini kita akan cegat lokomotif CC 206 dengan livery polosan teman-teman. Wow, keren sekali. Lihat, wow, mengangkut gerbong eksekutif teman-teman. Anjlok teman-teman. Lihat, mudah-mudahan bisa stabilisasi di wesel teman-teman ya. Lihat, keren sekali. Lihat, sudah mulai. Wah, lihat, stabilisasi ternyata teman-teman, dan bersiap menanjak kembali teman-teman. Wow, lihat, keren sekali teman-teman ya. Wow, bersiap memasuki terowongan teman-teman. Wow, lihat, wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih, lokomotif CC 206 tanpa livery teman-teman atau livery polosan akan berjalan di belokan ini teman-teman, memasuki terowongan teman-teman. Wow, keren sekali. Dan lihat, di sini akan kita cegat kembali teman-teman. Wow, tampaknya lokomotif CC 206 ini akan berjalan di jalur 1 stasiun Langan teman-teman. Dan lihat, di sini ada Kapramix dan juga ada ini apa teman-teman? Lokomotif CC 206 dengan livery ketupat teman-teman ya. Wow, lihat, si putih teman-teman ya, si puang polosan. Wow, masuk kembali ke terowongan teman-teman. Wow, lihat teman-teman, keren sekali ya. Wow, hampir anjlok teman-teman, anjlok. Waduh, terlepas dari gerbongnya teman-teman. Wadidaw, lihat, apa yang terjadi? Tampaknya anjlok di sini teman-teman. Wadidaw, lihat, coba kita akan perbaiki teman-teman. Lihat, kita sudah memperbaiki si puang polosan yang sempat anjlok dan meninggalkan gerbong di persilangan ini teman-teman ya. Wow, tanpa basa-basi lagi, kita akan langsung menjalankan si puang polosan mengangkut gerbong eksekutif teman-teman. 1, 2, 3. Wow, lihat, keren sekali teman-teman. Berjalan melewati putaran ini teman-teman, seperti ular putih, panjang sekali teman-teman. Dan langsung saja kita akan menjalankan lokomotif ini teman-teman ya, lokomotif CC 206. Tapi kita akan tunggu dulu si puang polosan ini akan berjalan di sini teman-teman. Wow, keren sekali, mengangkut gerbong yang super panjang teman-teman ya. Oke, kita langsung jalankan yang ini teman-teman. Lokomotif CC 206 akan mengangkut gerbong premium teman-teman. Wow, lihat, akan berpapasan di sana teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Kedua lokomotif ini mengangkut gerbong yang sangat panjang teman-teman. Wow, lihat, keren sekali. Dan di atasnya di sini ada kereta api CC 206 teman-teman ya. Wow, lihat teman-teman, keren sekali. Dan lihat di sini akan berpapasan kembali teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Lihat. Wow, berpapasan teman-teman. Keren. Dan lihat, wow, lihat teman-teman. Wow, keren sekali. Wadidaw, kita akan cegat dari sini teman-teman. Ada yang turun dan ada yang mulai menanjak teman-teman. Wow, keren. Dan bersiap-siap kita akan menjalankan kereta api si kuning teman-teman ya. Wow, kita akan cegat dulu dari sini. Wow, lihat,
Di atasnya juga sudah ada yang turun. Wow, keren sekali teman-teman. Wadidaw, kereta apinya sangat pelan ya. Sangat pelan teman-teman, sangat pelan. Wow, kita akan tunggu dulu si puang polosan ini akan mendekat teman-teman. Dan kita akan menjalankan kereta api lokomotif KA Pramex teman-teman. 1, 2, 3. Oke, lihat. Kecepatannya sangat kencang teman-teman. Wow, lihat. Wow, wadidaw, ada 3 kereta api yang berjalan di sini teman-teman. Dan di sini ada wadidaw, dan lihat mulai menanjak teman-teman. Dan di sini, wow, ramai sekali teman-teman, si kuning. Tapi bukan kuning yang mengambang ya. Dan lihat, wow, lihat di sini teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Ada 3 kereta api yang berjalan di diorama, super keren teman-teman. Wow, lihat. Wadidaw, keren sekali. Tidak ada tabrakan teman-teman. Tidak ada tabrakan sama sekali. Dan lihat, kita akan cegat dari sini teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Lihat. Dan wow, lokomotif CC 206 mulai akan ditabrak. Kita akan tahan dulu di sini teman-teman. Wow, lihat. Wow, keren sekali teman-teman. Dan mulai kembali kita akan melihat dari sini teman-teman. Wow, kedua kereta api ini berjalan. Lihat teman-teman, dan di sana ada si kuning yang mulai keluar dari terowongan juga. Kita akan cegat dari sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman, keren sekali teman-teman. Wow, lihat. Mulai menanjak kembali teman-teman. Dan kita, wow, lihat. Mulai didorong teman-teman. Didorong. Mudah-mudahan. Wow, hampir anjlok teman-teman. Lihat. Kereta apinya didorong teman-teman. Wow, tampaknya kita akan tahan dulu di sini teman-teman. Wow, karena mulai mendorong teman-teman. Wadidaw, lihat. Mulai menanjak teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Keren sekali. Kita akan cegat dari sini teman-teman. Wow. Dan lihat, lokomotif CC 206 kita akan cegat dari sini teman-teman. Lihat, wadidaw. Wow, apa yang terjadi teman-teman? Lihat. Wow. Oke, lihat. Tampaknya ada banyak angin teman-teman. Lihat. Wow, lihat di sini kita akan cegat dari sini. Wah, didorong teman-teman. Lihat. Didorong. Lihat. Wow, didorong teman-teman. Wadidaw, KA Pramex mendorong. KA Pramex mendorong teman-teman. Kita akan tahan dulu dan kita akan cegat dari sini teman. Waduh, ditabrak teman-teman. Apa yang terjadi? Wadidaw, anjlok. Wow, dan di sini juga menabrak teman-teman. Wadidaw, lihat. Kereta api menabrak si truk moleng. Dan lihat, lokomotif CC 206 akan berjalan dan mulai menabrak si kuning teman-teman. Wadidaw, apa yang terjadi? Wow, sampai menaranya robah teman-teman akibat tabrakan. Wadidaw, lihat truk molengnya di sini sampai penyok teman-teman ya. Wow. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya dan kita akan lanjut di video-video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen teman-teman. Dadah, bye-bye.